Juan escribe en su Evangelio en el capítulo 14, versos 1 y 2, no se turbe vuestro corazón. ¿Creéis en Dios? Creed también en mí. En la casa de mi Padre muchas moradas hay. Si así no fuera, yo os lo hubiera dicho. Voy pues a preparar lugar para vosotros. Y el escritor sagrado consigna en el libro de Proverbios en el capítulo 3, versículos 5 y 6. Confía en el Señor de todo corazón y no en tu propia inteligencia. Reconócelo en todos tus caminos y Él allanará tus sendas. Oh Dios, te damos gracias por despertarnos, Señor, por traernos a ti por medio de tu gracia y abrir nuestros oídos, Señor, y hablar a nuestro corazón acerca de esta confianza, acerca de esta fe, seguridad en Dios, en tus promesas. En la fidelidad de tu corazón para con nosotros. No por nosotros, sino por tu causa. Para la gloria de tu nombre. Que te amas a ti mismo mucho más que a nosotros. Gracias, Señor, por magnificar tu nombre sobre nuestras vidas. Gracias por mostrarnos cuán grande eres. Gracias por enseñarnos, Espíritu Santo, una vez más, cuán grande es nuestro Dios. Para que entonces nos mantengamos seguros en nuestra condición de criaturas, pequeños, frágiles y necesitados, dependientes de Dios todo el tiempo, y para que Dios siga siendo supremo y glorioso. Esta mañana, Señor, extendemos a ti nuestros brazos y reconocemos. Fuente de toda provisión, tú eres la fuente de nuestra alegría, nuestro gozo, nuestra felicidad está en ti. Nuestra fuerza eres tú. Tú eres nuestro ayudador, tú eres nuestro proveedor. Descanso en nuestros corazones y entonces podemos creer en Dios, creer en Jesús y en cada una de sus palabras que son verdad y vida. En el Evangelio de Mateo.
capítulo 6, hablando a sus discípulos. Por eso les digo que no se preocupen por la vida diaria, si tendrán suficiente alimento y bebida o suficiente ropa para vestirse. ¿Acaso no es la vida más que la comida y el cuerpo más que la ropa? Miren los pájaros, no plantan, ni cosechan, ni guardan comida en graneros, porque el Padre Celestial los alimenta. ¿Y no son ustedes para Él mucho más valiosos que ellos? ¿Acaso con todas sus preocupaciones pueden añadir un solo momento a su vida? ¿Y por qué preocuparse por la ropa? Mire cómo crecen los lirios del campo. No trabajan ni cosen su ropa. Sin embargo, ni Salomón con toda su gloria se vistió tan hermoso como ellos. Si Dios cuida de manera tan maravillosa de las flores silvestres, que hoy están y mañana se echan al fuego, tengan por seguro que cuidará de ustedes. ¿Por qué tienen tan poca fe? Así que no se preocupen por todo eso, diciendo: ¿qué comeremos? ¿Qué beberemos? ¿Qué ropa nos pondremos? Esas cosas dominan el pensamiento de los incrédulos, pero su Padre Celestial ya conoce todas sus necesidades. Busquen el reino de Dios por encima de todo lo demás y lleven una vida justa, y Él les dará todo lo que necesiten. Así que no se preocupen por el mañana, porque el día de mañana traerá sus propias preocupaciones. Los problemas de hoy son suficientes por hoy. Oh Dios. Oh Dios. Cuán grande eres, Dios. Misericordia, cuán grandes las cosas que has hecho tú por mí, cuán grande eres, Dios. Mi corazón llena amor y bondad al cantar, cuán grande eres, Dios. Cuán grande eres, Dios. Y tu misericordia, cuán grandes las cosas que has hecho tú por mí. Cuán grande eres, Dios. Mi corazón llenas de amor y bondad al cantar. Cuán grande eres, Dios. Cuán grande es tu amor que llega hasta los cielos. Nuestra salvación sembró tu corazón. Cuán grande eres, Dios, que tu amor llega hasta los cielos. Nuestra salvación sembró tu corazón. Grande eres, Dios, y tu misericordia, cuán grandes las cosas que has hecho tú por mí, cuán grande eres, Dios, mi corazón llena de amor y bondad al cantar, cuán grande es.
grande es tu amor, que llega hasta los cielos. Cuán grande es tu amor, que llega hasta los cielos. Cuán grande es tu amor, que llega hasta los cielos. Cuán grande es tu amor, que llega hasta los cielos. Nuestra salvación sembró tu corazón. Cuán grande eres, Dios, y tu misericordia. Cuán grandes las cosas que has hecho tú por mí. Cuán grande eres, Dios, mi corazón llenas de amor y bondad al cantar. Cuán grande eres, Dios. Bondad al cantar, cuán grande eres, Dios. De amor y bondad al cantar, cuán grande eres, Dios. Que tu gracia sobrepase nuestra preocupación, que tu gracia sobreabunde donde abundó el pecado. Gracia nos dé, Señor, este descanso. Que Cristo sea nuestro alimento suficiente. Que Cristo sea nuestra bebida suficiente. Que Cristo sea nuestro vestido suficiente. Jesús dijo: mi carne es verdadera comida y mi sangre es verdadera bebida. Y es el vestido de su gloria, y es el vestido de su rectitud, y es el vestido de su justicia el que debemos anhelar. Es por lo que debemos realmente preocuparnos, ocupados en nuestra salvación con temor y temblor. Estaremos atentos cada día que nuestro vestido sea el vestido precioso, decoroso, el vestido honorable, el vestido limpio, sin mancha y sin arruga, que Él ha ganado para nosotros en la cruz, el vestido de su justicia, el vestido de su rectitud, el vestido, aleluya, de su gloria. Vístenos con tu gloria, cúbrenos con tu gloria, sácianos, Señor, de mañana con tu verdad. Llévanos a las corrientes de tu río y déjanos beber, saciar esta sed de ti, Señor, para que entonces ya no haya más preocupación, para que no nos preocupemos como se preocupan, Señor, los incrédulos, de la comida que llena el vientre nada más, la bebida que sacia la sed del cuerpo nada más, y del vestido que cubre nuestra carne nada más. No correremos como el primer Adán para
cubrirnos con hojas de higuera. Confiaremos en ti, que si el Padre nos ha dado a Cristo y Cristo ha provisto para nuestra justificación, reconciliación por medio de su sangre, y ahora tenemos paz para con Dios, siendo sus enemigos, siendo hijos de ira, estando muertos en nuestros delitos y pecados, Él nos ha reconciliado por medio de su Hijo. ¿Cuánto más ahora no nos dará con Él todas las cosas? Oh Dios, cuán grande es tu amor, cuán grande es tu amor, que llega hasta los cielos. Nuestra salvación sembró tu corazón. Cuán grande es tu amor, que llega hasta los cielos. Nuestra salvación sembró tu corazón. Cuán grande es tu amor, que llega hasta los cielos. Aleluya. Nuestra salvación sembró tu corazón. Cuán grande es tu amor, salvación sembró tu corazón. Cuán grande eres, Dios, y tu misericordia. Cuán grandes las cosas que has hecho tú por mí. Cuán grande eres, Dios, mi corazón llenas de amor y bondad al cantar. Cuán grande eres, Dios, cuán grande eres, Dios, y tu misericordia. Cuán grandes las cosas que has hecho tú por mí. Cuán grande eres, Dios, así es. Mi corazón llena, satisfaces y sacias, oh, con toda tu bondad, con toda tu gracia. Cuán grande eres, Dios, mi corazón llenas de amor y bondad al cantar. Cuán grande eres, Dios, de amor y bondad al cantar. Cuán grande eres, Dios. Satisfaces la necesidad de las aves. Cuán grande es tu amor. En tu gracia y en tu bondad, alimentas las aves de los cielos cada día.
mucho más valiosos que las aves. Oh, Padre, y temblamos ante la pregunta del Rey. Temblamos ante la pregunta de tu Hijo. Quedamos sin palabras. Aquel que ha provisto para nosotros un Salvador. Nos está diciendo cuán valiosos somos. Cuánto nos ama. ¿Acaso no son ustedes para Él mucho más valiosos? Mi Padre puede vestir las flores, los lirios del campo, con vestidos de gloria más gloriosos y más hermosos que los que el mismo Salomón pudo vestir. Y si Dios cuida de manera tan maravillosa las flores silvestres que hoy están y mañana se echan al fuego, Él cuidará de mí. Él cuidará de mí. Él proveerá. Él satisfará mi necesidad en Cristo. Cúbreme con tu gloria, debajo de tus alas. Cúbreme con tu sombra, debajo de tus alas. Debajo de tus alas y dale descanso a mi alma en tu presencia. Debajo de tus alas, cúbreme con tu sombra. Aleluya. Debajo de tus alas y dale descanso a mi alma en tu presencia, oh Dios, llueve sobre mí tu gracia, llueve sobre mí cada día tu amor, que llueva sobre mí esta mañana tu gracia. Llueve sobre mí tu amor. Cúbreme con tu sombra, debajo de tus
tus alas. Cúbreme con tu sombra. Debajo de tus alas. Cúbreme con tu sombra. Debajo de tus alas. Y dale descanso a mi alma en tu presencia. Oh Dios, llueve sobre mí tu gracia. Llueve sobre mí tu amor, llueve sobre mí tu gracia, llueve sobre mí tu amor, llueve sobre mí. Llueve sobre mí, tu amor, llueve sobre mí, tu gracia, llueve sobre mí, tu amor, llueve sobre mí. Llueve sobre mí, tu amor, llueve sobre mí, tu gracia, llueve sobre mí, tu amor, cúbreme con tu sol. Señor, es que tu nombre sea glorificado.
glorificado aún más en nuestras vidas. Nuestra preocupación sincera y verdadera es que tu reino se establezca todavía más en nuestras vidas. Nuestro anhelo, Señor, es que podamos hacer tu voluntad todavía más en nuestras vidas. Que tu reino se establezca en verdad sobre nosotros, por encima de todas las cosas. Nuestra oración, nuestro clamor hoy, que te pedimos, que deseamos al comenzar un nuevo día, al comenzar un nuevo año, un nuevo tiempo, una nueva etapa de nuestras vidas, que deseamos, Señor, que tu reino se establezca en mi vida, que tu reino se establezca en mi hogar, que tu reino se establezca en mi casa, que tú gobiernes en verdad, que tú reines en verdad, que tú seas Señor realmente de nuestras vidas, que te sirvamos a ti, que temamos a Dios y no al hombre, que hagamos tu voluntad y nunca más la nuestra, que obedezcamos tu palabra, que nos podamos deleitar, que podamos encontrar en tu ley delicia para nosotros cada día, que podamos meditar en ella, en tu palabra, de día y de noche. Tu consejo sea para nosotros luz, lámpara y lumbrera para nuestro andar diario, que nuestros pies no tropiecen, cada día vestidos de tu justicia. Que nos preocupe el vestido de la justicia de Dios. Que cada mañana revisemos en nuestro corazón si lo tenemos puesto. Antes de decir, antes de hacer, antes de salir, antes de trabajar, antes de cualquier cosa, ¿qué vestido me pondré hoy? ¿El vestido de tu justicia o el de mi propia justicia? ¿Haré mis mejores esfuerzos para agradar a Dios apartado de Dios, o simplemente caminaré en tu bondad y viviré este día en la gracia que he recibido por medio de la justicia de tu Hijo, y descansaré entonces y reposaré entonces y podré ser feliz entonces? Y confiaré en las promesas y en la fidelidad del Señor. Confiaré en tu palabra, Jesús. El Padre conoce mi necesidad y el Padre puede suplir en Cristo todas mis necesidades. Puedo descansar. Puedo descansar. Mi alma puede descansar. Del enemigo, saciando su sed, reposa en su amor y su gracia. Pon en él tu confianza, alma mía. Confía solo en Dios. Abates
confía solo en Dios. ¿Por qué te turbas, mi alma? Espera solo en Él. ¿Por qué te abates, alma mía? Confía solo en Dios. ¿Por qué te turbas, mi alma? Espera solo en Él. Reposa como un ciervo en las aguas, librado del enemigo, saciando su sed. Reposa en su amor y su gracia, pon en Él tu confianza, espera solo en Dios. Reposa como el ciervo en las aguas, librado del enemigo, saciando su sed. Reposa en su amor y su gracia, pon en Él tu confianza, alma mía, espera solo. Descansa solamente en Dios. Confía solo en Dios. Thank you.
espera solo en Dios. Aleluya. Espera solo en Dios. Bendito Señor, confía solo en Dios.
qué sirve tener las riquezas de este mundo o ser honrado por todo si no estoy cerca de ti? Estar contigo vale más para mí que los dones de tus manos. Solo quiero la bendición de ver tu presencia dentro de mí, escucharte y conocerte. Es la mayor riqueza que un hombre pueda tener, Señor, escucharte y conocerte. Es la mayor riqueza que un hombre pueda tener. Yo te busco, es imposible estar cerca de ti y no ver tu bendición. Tú cumplirás el deseo de mi corazón si yo te busco. Es imposible estar cerca de ti y no ver tu bendición. Abre nuestros ojos. Para que veamos a Cristo. Nuestra verdadera bendición. Jesús se ha revelado en nuestros corazones como nuestra fuente de toda provisión. Entonces nuestras almas hallarán descanso. Es lo que prometió el Señor a Abraham: te bendeciré y serás bendición. Serán benditas todas las familias de la tierra. Y Dios no estaba hablando de comida, ni de bebida, ni de ropa para vestir. El Señor estaba hablando de Jesús. Todo tiene que ver con Cristo desde el principio. Aún en el huerto, en el Edén, cuando el Padre dijo: no es bueno que el hombre esté solo, no estaba pensando en Adán. Cuando el hombre se encontró solo en el huerto, el Padre vio una necesidad urgente y desesperada en su corazón, debía ser cubierta, pero el Padre ya había hecho desde antes de la creación, ya había hecho provisión para esta necesidad del hombre. Y entonces el Padre declara: le haré ayuda idónea. Y no se refería a la mujer nada más. La mujer sería el instrumento, la mujer sería la forma, la manera como Dios le mostraría al hombre que necesita a Dios desesperadamente.
que tú suplirás todas nuestras necesidades. Tú, Jesús, si nos ha dado el Padre a Cristo para nuestra redención, ¿cómo no nos dará con Él todas las cosas? Te necesito desesperadamente. Necesito desearte a ti por encima del vestido, de la ropa, la bebida, de todas las cosas materiales, de todos los deseos, por encima de todos los deseos de este mundo, los deseos de mis ojos, por encima de los deseos de mi carne, por encima de la vanagloria de este mundo. Necesito desearte a ti, Jesús. ¿De qué sirve tener las riquezas de este mundo? Así es. O ser honrado por todos si no estoy cerca de ti. ¿De qué sirve ser famoso y estar lejos de Dios? Estar contigo vale más para mí que los dones de tus manos. Solo quiero la bendición de ver tu presencia dentro de mí. Escucharte y conocerte es la mayor riqueza que un hombre pueda tener, Señor. Escucharte y conocerte es la mayor riqueza que un hombre pueda tener, Señor. Tú cumplirás el deseo de mi corazón si yo te busco. Es imposible estar cerca de ti y no ver tu bendición. Si yo te busco, es imposible estar cerca de ti y no ver tu bendición. No busco solo tus manos ni lo que me puedas dar aquí. Yo te busco. Es imposible estar cerca de ti y no ver tu bendición. Abre nuestros ojos. Tú cumplirás el deseo de mi corazón si yo te busco. Es imposible estar cerca de ti y no ver tu bendición. Es imposible estar cerca de ti y no darse cuenta que ya hemos sido bendecidos.
eres todo lo que necesitábamos. Que eres suficiente. Necesito lavar tus pies. Necesito recordar cuánto he sido perdonado. Necesito recordar cada día cuánto he sido perdonado. Necesito doler una vez más y una vez más y una vez más. Cada día una vez más a los pies. Lágrimas, lavar los pies de Jesús, recordar que fui perdonado.
recibir. Y en lugar de preocuparnos por vestir, por beber y por comer, nos ocupemos de darte, de rendirte y de entregarte nuestras vidas. Derramar el perfume costoso de mi vida a la mujer le costó el salario de un año. Ese perfume costoso, ese perfume caro, como tal vez los discípulos o Judas pudieron pensar, muy caro, muy costoso. Pero ahora hay un frasco de barro, hay una vasija de barro en la cual el Padre ha puesto un gran tesoro, una riqueza incalculable que va más allá. Mayor, superior. Un perfume más costoso. Él nos ha dado a Cristo. Y el precio de este perfume es demasiado alto. Así que no importa qué zapatos nos pondremos hoy, o qué vestido vestiremos hoy, o qué comida comeremos, o qué bebida beberemos, dónde viviremos, qué nos falta. Lo que haremos es venir a los pies del Rey, venir a los pies del Padre, venir a casa del Padre cada día y disfrutar lo que ya tenemos en Cristo. En ti tu carne es verdadera comida para mí, tu sangre es verdadera bebida para mí, tu rectitud es verdadero vestido para mí, tu justicia es verdadero vestido para mí, y tu gloria es verdadera casa para mí, tu gloria y tu presencia llenen e inunden
corazón tu plenitud, Señor. Yo puedo ver tu río, Señor. Veo correr tu gloria esta casa que soy yo, toda sea llena. Esta casa sea llena de tu gloria. Esta casa sea llena de tu amor y tu poder. Esta casa que soy yo, toda se llena. Thank you.
por el más vil pecador, como siendo yo su enemigo, el sufrimiento en mi lugar tomó en aquella cruz y cargó. Sacrificio declarado justo.